Helo, Siân Sexton ydw i, a dwi'n dysgu Cymraeg gyda Phrifysgol De Cymru. Dyn ni newydd symud tŷ, uh, jyst cyn y cyfnod cloi, felly dyn ni cynllunio ein gardd ni yn, ar hyn o bryd. Roedd pwll bywyd gwyllt dyn ni yn ein hen dŷ, felly uh, dyn ni awydd i ailgreu un yma. Felly, beth rhaid i chi wneud i sefydlu pwll bywyd gwyllt? Yn gyntaf, rhaid i chi feddwl am safle addas ar gyfer y pwll. Chi'n angen rhywle gyda golau haul da, ond dylech chi osgoi llefydd gyda coed neu llwyni uwchben achos bydd y dail yn cwmpo i mewn i'r pwll. Yna, meddyliwch am y maint. Chwe troedfedd wrth bedair droedfedd yn iawn, a dylai fod tua ddwy droedfedd o ddyfnder. Mae dyfnder yn pwysig i amddiffyn creaduriaid fel brogod rhag eithafion tywydd. Marciwch y safle gyda llinyn ac yna symud y twrf i wneud y twll. Dyma'r un ein bod ni wedi paratoi yn gynt. Sicrhewch eich bod chi'n darparu gwahanol lefelau, fel silffoedd, ar ochrau'r pwll. Yn gwneud hyn a'n darparu amrywiaeth o ddyfnderoedd ar gyfer gwahanol planhigion a chreaduriaid. Hefyd mae'n golygu bod anifeiliaid fel draenogiaid yn gallu crwydro mas os ydyn nhw cwmpo i mewn. Rhowch pond liner i mewn. Chi'n gallu defnyddio damp-proof membrane hefyd sy'n rhatach ac ymestyn fe ar draws yr ochrau. Yna, chi'n gallu gorchuddio fe gyda cherrig neu slabs, a phlanhigion sy'n caru llaethder, er enghraifft y stilby, hardy geraniums a hostas. Mae llawer o wybodaeth ar-lein am planhigion uh, sy'n addas ar gyfer y pwll ac mewn canolfannau aquatic hefyd. Y peth nesaf, Rhowch carreg mân ar waelod y pwll. Mae carreg mân yn helpu'r planhigion sy'n eistedd dan dŵr i sefydlu eu gwreiddiau yna. Ond golchwch y carreg mân yn gynt cyn i chi rho nhw i mewn i'r pwll. Nawr rhaid i chi lenwi fe. Y peth gorau i ddefnyddio ydy dŵr glaw. Os nad oes dŵr glaw ar gael, anarferol yng Nghymru, chi'n gallu defnyddio dŵr tap, ond peidiwch plannu unrhyw beth am wythnos achos bod clorin ynddo fe. Ar ôl llenwi fe, chi'n gallu dewis planhigion. Nawr, eisteddwch nôl ac yn aros am frogod, madfallod y dŵr neu llyfantod i ymddangos, ac y peth gorau, bydd y creaduriaid hyn yn bwyta'r malwod a chadw eich planhigion yn ddiogel. Isel.